Mae'r fideos gyrfa Cymru hyn yn amlygu rhai o'r diwydiannau allweddol yng Nghymru a'r swyddi y bydd galw amdanynt yn y dyfodol. Maent yn dangos y sgiliau y bydd ei hangen ar bobl i gael swyddi a sut y bydd technoleg ar agenda werdd yn effeithio ar swyddi yn y dyfodol. Cymru, byd gwaith y presennol a'r dyfodol. Mae mega dueddiadau yn effeithio ar fusnesau a gweithwyr ar draws y byd ac yng Nghymru. Bydd angen i bobl addasu'n gyflym i gadw i fyny ar newidiadau mewn technoleg, yr amgylchedd, a phatrymau gwaith, fel y gallant aros yn gystadleuol yn y gweithle. Mae cyflogwyr yn chwilio am bobl gyda sgiliau trosglwyddadwy fel datrys problemau, cyfathrebu, cydweithio, a chreadigrwydd. Mae 3.1 miliwn o bobl yn byw yng Nghymru ac mae tua 1.4 miliwn mewn gwaith. Mae gweithio yng Nghymru yn cynnig y cyfle i weithio mewn amrywiaeth o swyddi mewn diwydiannau gwahanol fel iechyd, manwerthu, gwasanaeth cwsmer, gweithgynhyrchu, lletygarwch, addysg, adeiladu a gwasanaeth cyhoeddus. Felly pa swyddi y bydd galw amdanynt yng Nghymru yn y dyfodol? Mae prinder mewn diwydiannau allweddol y bydd galw amdanynt bob amser yn debygol, fel iechyd, gofal, nyrsio, addysg a technoleg gwybodaeth a digidol. Dros y blynyddoedd nesaf, bydd angen rolau swyddi technoleg gwybodaeth fel rheolyddion prosiect, rhaglenyddion a datblygyddion meddalwedd yn enwedig mewn deallusrwydd artiffisial neu AI, gwyddonwyr data, dylunyddion datblygu gwe, a pheirianyddion meddalwedd. Mae'r galw am arbenigwyr mewn swyddi gwyrdd yn cynyddu i gyflawni allyriadau zero net erbyn 2050 yng Nghymru. Swyddi mewn diwydiannau fel ynni adnewyddadwy, gweithgynhyrchu ac adeiladu. Bydd yr agenda werdd, sef materion gwyrdd sy'n ymwneud â diogelu'r amgylchedd, yn creu swyddi newydd mewn diwydiannau yng Nghymru na fyddech efallai neu disgwyl fel iechyd. Gallai rhai o'r swyddi ym maes iechyd sy'n gysylltiedig ar agenda werdd fod fel ymgynghorwyr mewn meddygaeth gynaliadwy, metronau gofal cynaliadwy, prif swyddogion cynaliadwyedd, a rheolyddion prosiectau ysbytau gwyrdd. Beth am gyflogau yng Nghymru? Y cyflog cyfartalog yng Nghymru yw tua 31,000 o bunnoedd, gyda'r cyflog cyfartalog yn yr Deyrnas Unedig tua 33,000 o bunnoedd. Nid cyflog yn unig sy'n bwysig. Mae mwy a mwy o bobl yn chwilio am gymhellion, gwobrau a buddion mewn swydd, fel oriau gwaith hyblyg, gweithio hybrid, gwyliau a thal, a phensiynau. Felly meddyliwch. Pa ddiwydiannau a pha swyddi sydd o ddiddordeb i chi? Technoleg, yr effaith ar eich byd gwaith. Mae byd gwaith yn newid yn gyson ac mae technoleg yn newid yn gyflym. Mae'n effeithio ar y rhan fwyaf o bethau rydych chi'n ei gwneud mewn bywyd a bydd yn effeithio ar sut rydych chi'n gweithio yn y dyfodol. Erbyn 2030, bydd angen i bron bob swydd newid i ryw raddau, ac o ganlyniad bydd angen ailsgilio 90% o weithwyr. Mae technoleg yn creu apiau a chynhyrchion sy'n newid bywydau ac sy'n achub bywydau. Meddyliwch am y technolegau gwisgadwy a deallusrwydd artiffisial, AI sydd gennym, fel oriawr clyfar a allfonio 999 os yw'n canfod eich bod wedi bod mewn damwain. Mae datblygiadau newydd mewn technoleg yn golygu bod rolau newydd yn dod i'r amlwg drwy'r amser, sy'n arbennig o bwysig ar gyfer ffordd wirddach o fyw a gweithio. Mewn 10 mlynedd neu lai, gallai swyddi newydd gynnwys creuwr organau, cynghorydd arian digidol, dylunnydd cerbydau ymreolaethol, a ffermwyr cig diwylliedig. Mae deallusrwydd artiffisial ar y botiaid eisoes yn chwarae rhan yn ein bywydau heddiw. Rydych chi'n defnyddio deallusrwydd artiffisial pan fyddwch chi'n defnyddio Google Maps neu'n gofyn i Alexa chwarae cân i chi. Y rhagwelir y bydd deallusrwydd artiffisial ar y botiaid yn cymryd rhai swyddi dynol, bydd angen bodau dynol arnynt o hyd i'w rhaglenni a'i rheoli.
Mae deallusrwydd artiffisial yma i gynyddu cynhyrchiant, cefnogi a gwneud rhai tasgau yn haws ac yn fwy diogel i bobl. Meddyliwch sut mae bodau dynol a robotiaid yn gweithio gyda'i gilydd nawr, yn y fyddin, ac ym maes iechyd. Mae rhai o'r technolegau sy'n gyrru economi ddigidol Cymru yn cynnwys cyfrifiadurau cwmwl, rhyngrwyd pethau a dadansoddeg data mawr. Bydd otomeiddio, deallusrwydd artiffisial a gwyddor data yn dod â miliynau o swyddi newydd i'r Deyrnas Unedig. Bydd cynnydd mawr yn y galw am sgiliau fel digidol, gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg. Mae dros 80% o'r holl swyddi a hysbysebir yn y Deyrnas Unedig yn rhestru sgiliau digidol fel gofyniad. Rhai o'r sgiliau technoleg gwybodaeth penodol a nodir mewn hysbysebion swyddi yw methodoleg agile, iaith rhaglennu fel SQL a JavaScript, datblygu meddalwedd a pheirianneg. Mae galw mawr hefyd am sgiliau digidol mewn diwydiannau nad ydynt yn ddigidol fel amaethyddiaeth, cyllid, bwyd a diod ac adeiladu. Mae technoleg digidol yn trawsnewid sectorau ledled Cymru. Beth am edrych ar rai enghreifftiau o fywyd go iawn? Fe wnaeth technoleg modelu gwybodaeth am adeiladu, neu BIM, a ddefnyddiwyd ym mhrosiect ysbyty athrofal y Grange arbed 42 wythnos a 237,099 awr o lafur ar y safle. Mae Coleg Glyn Llifon ger Caernarfon yn arloesi technegau rheoli cefn gwlad newydd gan ddefnyddio technoleg sy'n hwyro digidol cost isel. Ac mae M7 Virtual yn Sir y Fflint yn defnyddio rigiau camera wedi eu teilwra sy'n cael eu cydamseru gyda'i gilydd gan gynhyrchu panoramau 360 gradd. Ond cofiwch, mae deallusrwydd emosiynol dynol a sgiliau rhyngbersonol yma i aros. Bydd cyflogwyr yn dal i fod angen pobl sydd â sgiliau trosglwyddadwy cyffredin, fel deallusrwydd emosiynol, creadigrwydd ac empathi, sy'n ofynnol yn y rhan fwyaf o swyddi, ac ni all deallusrwydd artiffisial a technoleg ateb y galw hyn yn hawdd. Oeddech chi'n gwybod bod swyddi sy'n gofyn am sgiliau digidol yn talu 29% yn fwy ar gyfartaledd, gyda chyflog cyfartalog y Deyrnas Unedig ar gyfer swyddi yn y diwydiant technoleg gwybodaeth tua 42,000 o bunnau. Mae Cymru angen swyddi TG gan gynnwys datblygyddion rhaglenni a meddalwedd, gwyddonwyr data a pheirianyddion deallusrwydd artiffisial, dadansodyddion busnes TG a dylunyddion systemau, a thechnegyddion cymorth defnyddwyr TG. Mae cyfleoedd i weithio mewn swyddi digidol TG yng Nghymru yn ehangu, felly meddyliwch, ydych gyrfa chi yn y byd digidol? Yr hyn y mae cyflogwyr ei eisiau. Yng Nghymru, roedd dros 350,000 o swyddi gwag ar-lein yn ystod y 12 mis diwethaf. Mae cyflogwyr yn chwilio am bobl gyda sgiliau trosglwyddadwy fel gwneud penderfyniadau, hyblygrwydd, gwitnwch, a sgiliau digidol. Y sgiliau a rhinweddau trosglwyddadwy mae galw amdanynt gan ddiwydiannau yng Nghymru yw ym maes iechyd, cyfathrebu, tosturi a brwdfrydedd. Ym maes ynni, cyfathrebu, rheolaeth a gwasanaeth cwsmer. Yn y gwasanaethau cyhoeddus, cyfathrebu, hyfforddiant a datblygu a rheoli. Beth am sgiliau iaith? Mae Llywodraeth Cymru'n anelu at gael miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae'r Gymraeg yn sgil pwysig i gyflogwyr mewn gwahanol ddiwydiannau fel llywodraeth leol, addysg ac iechyd a gofal cymdeithasol. Mae cyflogwyr yn y Deyrnas Unedig hefyd angen pobl sy'n gallu siarad ieithoedd fel Almaeneg, Ffrangeg a Sbaeneg. Oeddech chi'n gwybod gall 17.5% o oedolion y Deyrnas Unedig siarad 2 iaith yn rhugl, gyda 6.5% yn amlieithog. Y swyddi mwyaf cyffredin sydd angen ail iaith yw gwasanaethau cwsmeriaid a chanolfannau galwadau, gwerthiant, rheoli cyfrifon a datblygu busnes, addysg, a derbynfa a chymorth gweinyddol. Wrth i dechnoleg newid, felly hefyd y farchnad swyddi.
Mae dros 80% o'r holl swyddi a hysbysebwyr yn y Deyrnas Unedig nawr yn rhestru sgiliau digidol fel gofyniad. Mae cyflogwyr hefyd yn defnyddio technoleg yn wahanol nawr ac efallai'n cynnig cyfweliadau dros fideo neu dros y ffôn, felly bydd angen i chi ymarfer cyfweliadau mewn ffordd wahanol. Cyn 2020 a'r pandemig, cynhalwyd cyfweliadau swyddi yn gyffredinol wyneb yn wyneb. Mae cynnydd o 57% wedi bod ers 2019, gyda dros hanner o gyflogwyr yn deud y bydden nhw'n parhau i ddefnyddio cyfweliadau fideo. Y rheswm mwyaf cyffredin pan mae ymgeisydd yn methu cyfweliad swydd yw diffyg dealltwriaeth o rôl. Felly, gwnewch eich ymchwil a byddwch yn frwdfrydig. Byddai 4 o bob 10 cyflogwr yn gwrthod ymgeisydd pen y baent yn dangos unrhyw frwdfrydedd. Newid arall ers y pandemig yw'r cynnydd yn nifer y bobl sy'n gweithio gatref ac mae'r patrwm hwn yn parhau heddiw. O 2019 i 2022, cynyddodd gweithio gatref yn y Deyrnas Unedig o 4.7 miliwn i 9.9 miliwn o bobl. Mae Llywodraeth Cymru am weld 30% o'r gweithlu yn gweithio o bell yn rheolaidd. Felly, byddwch yn barod i fod yn hyblyg am eich lleoliad gwaith. Chi yw gweithlu'r dyfodol. Paratowch ar gyfer eich dyfodol nawr. Ewch i Gwybodaeth am swyddi a swyddi dyfodol Cymru ar gyrfacymru.llyw.cymru. Roedd yr holl wybodaeth yn gywir ar adeg uchrau yn mis Mawrth 2023.